idemo. Hop, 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 hop. Vojaško. Hop, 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 idemo, idemo. Idemo. Hop, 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 hop. Idemo. Tukaj, nekaj orientirja, te zadnje. Idemo, ravnine. Idemo! Hop, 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 hop. Pazi, če kje paja, da še skoči. Evo! Hop, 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 hop. Evo! Hop, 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 idemo. Idemo! Hop, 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 hop. Idemo! Hop, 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 hop. Hop, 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 šmal. Idemo! Hop, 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 hop. Idemo! Hop, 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 hop. Idemo! Hop, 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 hop. Idemo! Idemo! Hop, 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 hop.
Dajmo. Hop. Dajmo. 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 Hop. Dajmo. Ni tenis mountainbike. Ne. Prosim? Veš, kako se veseli, kad navijamo? Veš, tole je veselje. Jaz sem tudi ful vesela, kad se mi navija na Maribor. Veš, kako je bilo dobro. Bravo! Še malo! A veš, Ame, kad si toliko močno že utrujen, ko imaš že toliko kilometrov za sabo, in potem rečeš, zdaj ti naraj smeha, pa vidiš tam mene, ko ti navijajo zate. Ko so veseli. Če ti pričakuješ. Bravo, dajmo! Super ste! Bravo! Žela! Ujba, daj, turisti. Bravo!
še pa padel. Leto le gospod. Dajmo. Ali struplje. Padel pa je krval. Bravo! Kaj? Tukaj zelenega, živo zelenega. Motorist rabe zelenega. A te sem že malo počasnejši. A to če sam zase slikaš, če sam ljubiteljski. Isto da vsak lok na kolo tako obesi, veš. Zdaj gledaj enega prvilca, veš to belo pod spodaj visi? Ja. No to je čip. Saj Marja rekel, da je bož, da ga da v štumf, ker on ga je že dvakrat zgubil, ker malo tam te poka, pa kar odleti pa. Najbolj ga imeti na štumf, motor. Puštam. Ta pa tudi že težko sedi po malo. Ja. Sam ti policajski imajo. Moje tam le unidim. Sam ti policajski imajo. To ima kar puštam. Torej, čakaj. Ito, ena ima prav svoj. Skaj pa nimajo kolesa gor. Ne razumem. A veš, kaj ima kolo, to pa sprednjega kolesa gor. Ja, znam. Matriza. Kaj? Matriza, žirina. Bravo. Ko se pa uni ta dolga kva, zdaj pa ne razumem več. Ja, vsi dobijo kola. Če oni so ob 9 začeli, 4 ure, 5. Tole. A oni eni morajo biti že fet. Vanda. Stavšlo kar kontra. Ne. Tako da te potegne, da bi šel, ampak ko smo tam 5-4 ur na zicu, teda ti se žul boli. Bravo. Bravo. Bravo to. Ja, tabele. Bravo. Kar bravo. Bravo. Saj ni nobene zelene, ona ima tisti radler v formu. Sam to so sigurno prostovoljci. Ja, to še motoristi še. Bravo.